Misie Pravind Jugnauth, premie zafer, mo pou remersie ou pou tou bann travay ki ou finn fer pou bann ti dimoun, mem bann ti travay ki ou finn fer. Mwa, antan ki prezidan Asosiasion Lavwa Dipep, ki mo finn amenn lalit apre ki mo finn trouv bann dimoun ramas manze dan poubel dan lavil de Port-Louis, mo finn amenn enn lalit pou welfare society. Non politik, mo pa parti okenn politik, ni mo pou e kont okenn parti politik. Donk, kan enn parti politik oubien politisien fer enn kiksoz bon, korek, mo kapav vinn dir wi, se bon, se korek. Me kan zot fer enn kiksoz ki li pa korek, e mo vinn, mo voice out. Dayer, se sa purpose Lavwa Dipep, se pou voice out. Me tou dernieman, nou finn trouve ki nou pei, Lil Moris, li sou kontrol enn bann kartel ladrog, enn bann kartel kokainn e eroinn. E lemister otour de Wakasio, li repoz bien lor sa kartel ki li fantom, zot ena kapasite lor tou kiksoz, lor tou nou bann institision, zot lao, zot pe kontrol tou nou bann institision. E nou pe trouve ki ou dan enn pozision ki ou pa pe kapav fer lanket lor sa bann kartel la, nou pa kone si pa ena, ou kone sa size la tre bien, e ena ou bann pros ki ou pa pe kapav al delavan lor sa size la. E ou trouve tou dernieman dan lavil de Port-Louis, ti ena enn pli gran rasanbleman ki finn existe dan listwar Moris. Enn rasanbleman, enn lafoul ki finn koumans pran depi otour katedral, legliz katedral, li al ziska kazern de Port-Louis. E tou bann gran lari ranpli avek dimoun. Zot tou finn vinn kriye o e for ki pe mal zer lesistem, pe mal zer lafer otour de Wakasio. Donk, seki ou pe trouve ou, sa bann kartel la, se sa Almighty ki pe sorti kont bann la. Donk, si ou pe trouve ou, ou pa pe kapav amenn konba kont sa bann kartel la, parski ou kone ena ou bann pros, ena petet ou bann fami ladan, donk, li dan lintere ou mem, ou lintere, dan lintere lepei, ou reponn a seki bann pep finn demande, lepep finn demann ki ou retourn pei o pep. Nou pa pe dir ki sa ena pou mete sa enn lot issue, me la, kouma ena dimoun pe dir, sa bann kartel la, sa bann kartel la, non selman zot pe fer ditor lor later, me zot pe fer ditor bann kreatir dan lamer, bann kreatir inosan ki pe bizin pey konsekans sa bann kartel ladrog la, sa bann kartel kokainn la. Mo kone ki ou kapav gagn bann move konsey, kapav avek mem ou bann fami, ou bann pros, e mem avek enn lorganizasion ki apel RSS. RSS, se enn lorganizasion teroris, se enn lorganizasion teroris ki fer teroris parski dan zot hidden agenda, zot ena pou touy bann Kristian e bann Muslim, bann mizilman. Zot hidden agenda. Ena li sa, bann la, pandan 1000 an, mizilman ek Indou finn viv koexistan, san okenn problem. Se mintnan kan RSS, sa lorganizasion la, enn lorganizasion extremis e teroris, ki pena nanye a fer avek lamazorite Indou. Pena nanye a fer avek lamazorite Indou. Tou bann Indou, nou, depi lindepandans, nou finn koexiste. Indou, Kristian, mizilman, nou finn koexiste depi lindepandans. Me se bann organizasion kouma RSS, kouma ISIS, se bann organizasion teroris ki nou bizin azir kont bann la. Bann la pou vinn dir ou kouma se bann Kristian e bann mizilman sa, avoy zot fer fout. Les zot. Me se sa, se enn move pozision si bann la donn ou sa bann kalite konsey la. E si bann la pe vinn fer ou krwar ki lakominote Indou li pou avek ou, li pa, tel n'est pas le cas. Mwa, mo asire, mo konvinki ki mazorite bann Indou pa pou siport sa bann ka la, pa pou siport toler bann trafik kokainn, bann trafik eroinn, bann ki pe kontrol pei, bann ki pe fer blansiman larzan. E tou pe trouve dosie lor dosie, dokiman lor dokiman, enn par enn pe vini. Se enn konba kont sa Almighty, kont so bann angelic being. Donk, li dan ou prop lintere, li dan lintere Lil Moris, li dan lintere tou bann Morisien ki vremem ou retourn pei dan lepep, ou retourn, parski ou pa pe kapav fer lanket kont sa bann kartel kokainn la, sa bann kartel ladrog la, parski tou sa bann indikasion la toutotour pe vinn prouv nou ki Wakasio se enn kartel, enn rezo trafik ladrog ki fer ou ansam avek komiser polis pa fer sa kapitenn bato la vinn temwin lakouronn, star witness, denons tou sa bann kartel ladrog ki existe e vinn dir pandan konbien lane, ki bann dimoun responsab ki fer ou pa donn fasilite sesi. E mwa, mo pe demann ou ki ou protez sa kapitenn la ziska ki li vinn donn temwagnaz, li vinn koz laverite vremem ki finn arive. Donk, mo pe fer enn lapel avek ou pou ou ekout aspirasion lepep, pou ou retourn lepep a bann Morisien, afin ki nou kapav kontign amenn sa lalit la kont sa bann kartel ladrog la. Aster, si ou pa pe kapav, ou trouve lapolis, bann institision, ou pa pe fer konfians pou kapav denons sa bann kartel ladrog la, me ou kapav refer li a nou, donn nou dosie la, nou, nou pou amenn lalit la lor koltar, san politik, san rien, nou pou amenn lalit la, nou pou denons sa bann kartel kokainn, sa bann kartel ladrog la. Se pou set rezon ki nou pe fer enn lapel avek ou, pa siport sa bann kartel ladrog la, se zot mem, sa bann baron la mem, ki finn fer tou sa bann ditor la. Non selman zot fer ditor nou pei, non selman zot fer ditor a nou bann Morisien, non selman zot pe touy boukou bann dimoun par overdoz, me aster zot pe al fer ditor bann kreatir dan losean, bann kreatir inosan. Alor se ou, tou repoz lor ou. Mo refer enn lapel avek ou pou pa ekout bann move konseye, bann ki pou vinn dir ou non, se bann kristien ek bann mizilman, avoy zot fer fout lezot. Nou, indou, nou pou soutenir ou. Se n'est pas le cas. Si sa leka, be kifer ou pa refer ou fas a enn eleksion? E ou demann vremem lakominote indou, eski bann la vremem kosionn seki pe arive, kosionn tou sa bann evennman ki pe arive la, tou sa bann linzistis la, koripsion, tou sa bann koripsion ki pe arive la. Dosie lor dosie, azordi mem nou finn gagn enn dosie ankor. E kot bann la pe vini, pe vinn dir ena bann kont etranze, sepa 800 milion. Donk, kot sa bann fon la sorti? Kouma eski sa bann fon la bann clean money sa? Se bann kestion ki nou res a poze. Oubien, tousala se enn gran kartel ki ena bann trafik ladrog ki existe osi. Me sesi, li ilegal e li imoral. Si zot pou sap dan lame bann kreatir, zot pa pou sap dan lame the Almighty. Donk, mo fer enn lapel a ou bonn volonte. A ou bonn volonte, si vremem ou kontan Lil Moris e ou kontan bann Morisien, ou bizin retourn sa pei la a sa pep la. Mo remersie ou dan fon mo leker.